West Karbi Anglong Dongkamukam rong supialong cleared up NGO abitung atum patirpi ponsi kedam tang pai ni pai troxy themanar ni pen MS local fish wholesale khata ingpu ponsi pangcheng pontang lo kedam tang ningkan ko an pen loni West Karbi Anglong arat atum hojai langka pen kochua rong supia kahilo long ansi langa ok kijoratum wan bom do kewan adim akrong kahilo jok miss senalang ok kelong pon pc keong bon tan nona bangke langa ok ki joratum akahilo damnang nilu mi thangadim West Karbi Anglong arlo Dongkamukam rong sopia long amatsi cleared up NGO sai hemalong pen amatsi anam jum hek pen fresh local fish long ponpo Lasikado kawe West Karbi Anglong arlo local alang aok ki jorabang phuatum an lapen an parta mithanga hemalong kopine ke thedunga jaime ke doatum an sitami akahelo damnang nilo athe Dongkamukam along amatsi messenalang ok long ponpo bangso kelong jadim la ki cleared up NGO sai hemalong si arni wang tami ada por phai phoraj team pen long pon ver popusi cleared up NGO mai phu rangsina be pen than pachini pon Dongkamukam mati itu municipal itu board lah ke antar kompleks untuk alang itu NGO tidak pun melakukan kompimbang atau jelas itu bukan curug piklo asli alang itu ini nilitan nilit makan algi di sana anglo Allah soal ini nanti kan pakai dake ada lo di local fish local langok tapi alang itu atrudipen Bangso local fish wholesale sahem Dongkamukam municipal board vice chairman Harmon B arideng pen kangpu ponalong ward commissioner Darwinson B cleared up NGO mai purang sina B lapen kaprek atum chetong dun la si tuning ri ke la pehlo ja outsider pe non je hada himari to ho la pe non aputa lanka la pe kaprek across la Karbi Anglong pen sama halang tum without Karbi Anglong aphan isi ate section pipe la pen la tu hadak pensi akata na solai Karbi Anglong ha ili Karbi tum ke hadak si cheto prong sai nona bang ke tum hala tum ke midu pipe Karbi Anglong phan sinoni tum da clear la menju pen ke tum midu pipensi la pen da nation pensi department of people pensi la da ke checkpoint ansi ke bangjali an ke bepari tum ta hala da Karbi Anglong la da a concern a pin pen ke alang tum jorta me sitame da kata pensi alang tum ponang po Hong kata pen wanong lelo. Hong kata pen wanong lelo hong. Hong kata pen wandet plus tang itu mengerti pensa. Hong kata pen wandet plus te alang tum phan bang ke da insai nang kok po insai nang kok pen la pen alang tum phan step nang kok alang tum Karbi Anglong la da correspondent do ma ave ma la me da Karbi Anglong phan alang tum revenue puma pipe ma la so puthak lo ni tum tai da ke tum enjoy pen la pen da thikison tum pen stame chara plang pen atom phan langdam nang kok lang tum phan tuning la thikison pen cooperation ji apha Borthol pen Priyanka Balmiki report KTV News